Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Gatha Chatutara Dvisatang Arukya Paramalabha Santutti Paramang Tanang Visasa Paramanyati Nippanang Paramang Sukhang. Stanza number 204. Health is the most precious gain, and contentment the greatest wealth. A trustworthy person is the best kinsman. Nibbana, the highest bliss. 204. 健康是最大的禮物，知足是最大的財富，可信的朋友是最好的親人，涅槃是至上的福氣。204. 健康是最大的禮物，知足是最大的財富，可信的朋友是最好的親人，涅槃是至上的福氣。7. 你家堂西吧，你没把你你被错，确实把你诺基错，老的土把年纪错，年人得把地位错。